E pelec'h emañ maman? E pe barrez emañ maman? E parrez Plouarzel. E parrez Plouarzel, kanton, pe ganton emañ? Kanton Lokournan. Lâr-Sklaer. Kanton Lokournan. Kanton Lokournan. Ya. Euh, Plouarzel a zo parrez ivez. Plouarzel a zo parrez. Parrez ha kumun. Parrez ha kumun. Euh, e peger emañ maman? E amañ emaoc'h e Kerivarc'h. Kerivarc'h. Tud a-leizh a zo e Kerivarc'h amañ? Euh, Oh là, à peu près. ouais, er 15. 15. Ja. Met ar diegezh zo. Bez eus bet tri ziegezh, met ez eus nemet unan. Nann. Ya, met tiez, lâr tiez ma ker. Ah, tiez, ez eus c'hwec'h. An tiegezhioù en dam zo... Eizh memes. Eizh, An tiegezhioù en dam zo aet tout en unan. Non, eus nemet unan hag en deus ar re all en deus filet o douar. Ya. Deuet war an noad. Kemer memes hini goude. Non, partajet int. Partajet int bet. Euh, daoust hag tud ar barrez amañ ha deus un anv espres da lavaret tud Lampaul ha tud euh, Lokornan? Lakaomp e-barzh e Gwiglann lec'h ar barrez da ma zo-me, ni 'vez graet tud Plouvorn a ra da c'homni Chelgenniz. Ah. Eus ket ur ger giz-se? Lambaoliz e vez ket doc'h Lambaoliz. Lambaoliz. Ha tud Lokournan? Lokournaniz. Eus ket ur ger all da... Non. Petra eo an anevaled bihan-mañ e souris? Logod. E pas nemet an E logodenn. Lakaomp e vije brasañ un tamm de un ra. Penaos lâr Er raz. Hag meiz a-leizh? Razhed. Razhed. Hag emañ petra eo? Une chauve-souris. Un askell-groc'hen. Ha pouez a-leizh? Ouzoc'h ket? E brezhoneg, non. Ma te hennezh ket lâret. Gwelet a ran aze. Eskell krec'hin, ya. Eskell? Krec'hin. Petra an den-mañ? Ur pesketer. Ha pa vez a-leizh? Pesketerien. Ec'h ober petra emañ aze? Paket e besked, ya. Ya, met a-raok ma ma tennet ar pezh d'an dour, a-raok petra oa? O pesketa. O pesketa. Ha pa ya kuit là, me am eus? Me, me am eus paket er pesk. Ya, met e pesketa eo bet. Me am eus, j'ai pêché. Me am eus pesketet. Me am eus, da sklaer Me am eus pesketet. Ar frouezh-mañ petra int? E vez kavet e-barzh ar c'hoajoù, e vez kavet gwechall. Kistin. Ha pa nemet unan? Er gistinenn. Ya. Il fait froid. Yen eo an amzer. J'ai froid. Riv am eus. J'ai trop chaud. Tomm eo din. Trop chaud. Ret eo din.